Asa sang pimaratum assembly kilika hut project asa kiklem dun. Ciklo jang thomapi Alpha Independence when bang hini Quipo Oil Company engineer bang hini aphan kilo. Kardom Karbi prime tamalong penili sami rani timungpi non beer tang ton pen arjuik tha. Non head jong assembly kilika hut rataphan dowai lapen group sai hui rataphan rodunsi asa sangpe maratum Karbi anglong election district along project asai pachundun. Election Commission of India ECI pen pinning corona avur kido ajoini ok France ai kamaphan rai komasai paklem pontoi kelegut COVID-19 avur pen kachingrai benji aphan pura Karbi anglong election district along ta EC ke project asai padudun ok France ai kames OP ateng pen asa sangpe maratum vote ke jok adimati polling station adon warilong vote ke jok damji ara dapan doa elang lapen group sai hui rondun lapenan parta asa sangpe maratum thermal pen monit abang angtang mate body temperature ko anma ki ongkyong e kilang chari padupon jethan ponmi non apom kelik ke corona ki so kido ajo ECI pen ok France rai koma kilik pusi hok ponlo Alpha Independence atom tuning mati jong achiklo kene pon check Quipo company achokomar mate engineer banghini jangmi ni phai ke thomra pen pli ani paphipa prang pen lu etlu pusi berta chethang Chuning mati jong achiklo Quipo Oil Company achokomar mati engineer banghini Pranab Kumar Gogoi lapen Ram Kumar Adongphan Alpha Independence atum Arunachal Pradesh pen kinep lapen kapatu joy alam aputhak Assam along Jasimet Ihemsor atum kaiki mikri meklang pen ajoani pangthang nanglo laso porhut Alpha Independence pen jangmi ni phai ki thomani Pranab Kumar Gogoi aphan Arunachal Pradesh along losi afran pachoklo harapu Ram Kumar pu inut engineer aphan papi baprang pen jangmi ni phai pliani India Myanmar ahoy along losi hempachi banglo kachini ji aphan chithan mi Pranab Kumar Gogoi ahem ki Tinsukia lapen Ram Kumar abang ki Bihar so non malom so por aphan birtamu ington pon eksina আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি এতিয়া আৰু চিন্তা নাই কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব কাঞ্চ ৱাটাৰ chorol hoy pokchokor jin da nangna igar koi bong manai wangsarak thane pokchokor ong Pipolo bong. Pipolo te. Igar ko ni pokchokor elo ti men do nang nam bidam thani chicha kon elo. Ajo porto lo ke bong. Pharmacy jingkir la po bunan ke. Dam lang no hi ki long bang puji mini. Pokchokor do wai nang pidun tha. Lada ke tok 24/7 open pu. Zero anteng puluman. Nanglitum ajat apor lapen ajat arni lewang sitame nilitum alon medical store ke 24/7 ingpu ponlo Lahen lo alon medical store icheng si Karbiang bongpen kang pucheng pharmacy labang so pharmacy reke 24/7 ingpu lapen ajat adawai le nang jisita ladak long ponikji lapen kelong le adawai nangli order pikang lote prapjin pen long ponikji lasi Difu Medical College and Hospital opposite alon medical store along nanglitum tame humring non Anso se kachini jiaphan aber kipya number along humrik tami Dihena mopit buthot birta lo wangthulo Bohag bihu nangkele jini ni thomvedo laso pharman bukajan thari samiatum ta bohag bihu katalon jiaphan chisik bompusi nilitumalo birta nangle Chuning aningkan COVID aningkan ajok bihu wangsita wangbida tatenglo bihu alun lunong lidelo ponta pininga bihu ke kanta kanji lapeng lunta lunchi puchi thiksi lunkan charli bomlo
Bukajan aharata buhak bihu kikan pafirum delasi Bukajan ruptalin club nong bihu aphan lunkan charli bonglu pusi Bukajan pen nili tunga phirangki birtana phale Nilip ahawar koila matia longta Jisu Kristo aphan ke kroi araratum amondolik tina longta jangmi ni phai pli ani Easter Sunday mesen pen kata London Koila matia habar inglong ikpi baptist church along adapor phai ke papor pen Easter Sunday jai mek mesen pen pachun pon rudlining TP pen kachari pon Easter Sunday katalona jai mek along inglong ikpi baptist church Sunday school department tum pen si kilun ke kampen radaphan aning barunglo Easter Sunday kupi apot si kapaman nangkok mapu speaker hun militi supi pen si thanbak lar ponlo Ningkan surihini aprang pirthia muni datum apa pen kipejok jephan Jisu Kristo muni datum apharman thengpar pan thak thinanglo lapen jothom ni thoma phi thiri pen ki thurar ni phansi Easter Sunday puhok pondo pusi alang lipen thanpon Tangte pinya berta bangkela pansi kangton pon iglo dome thakmi kurang thu